Shalom, mejuah-juah man banta kerina, perpulungen Tuhan, i ja pe kita kerina nari-nari, suasana tahun baru, sapa kami kita kerina, selamat tahun baru man banta kerina. Kekelengen i Tuhan, i bas paksa enda sibenaken ka me kerna dahin pelayanenta i bas tahun 2026 enda, sibenaken alu erbahan kebaktin Pekan Penatalayanen i bas tahun 2026. Jenda kami i bas Klasis Medan Deli Tua, kami Pendeta Dona Beru Sitepu menaken wari enda nehken sermon Pekan Penatalayanen i bas wari si peduaken, tanggal 19 Januari 2026. E maka ope kita ngaloken kerna Kata Dibata i bas paksa enda, mari ras kita kerinana ertoto. Ertoto kita. Pujin si meganjangna endesken kami man bandu, Bapa. Kam Dibata Bapa kami si dem alu keleng ate. Keleng atendu enggo igejapken kami sepanjang tahun 2025, janah menaken tahun 2026 enda. Tek kal kami penyertaan Tuhan tetap sempurna i bas kegeluhen kami. E maka ajarindu, pasu-pasundu kami, Bapa, gelahna sepanjang tahun 2026 enda ngasup tetap kami ngangkai sura-sura Tuhan, ngasup tetap kami erdalan i bas dalan Tuhan, dingen arah kerina dampar kegeluhen kami terpuji dingen termulia gelar Tuhan. Paksa enda, Bapa, benaken kami me kerna mabai sermon guna kebaktin Pekan Penatalayanen i bas tahun 2026, i bas wari si peduaken. KesahNdu si Badia hadir i bas kami kerinana, Bapa, si ngajari kami i bas kerina keterbatasen kami, gelah ngasup kami ngangkai kataNdu, terlebih makeken kataNdu pe i bas kegeluhen kami. Ngerana dage Kam man kami kerina arah kataNdu enda, sebab kerina kami anak-anakNdu enggo sikap ndengkehken kataNdu. I bas Yesus Kristus, reh kami ertoto ngataken bujur man Tuhan. Amin. Kekelengen i Dibata, i bas sermon kebaktin Pekan Penatalayanen wari si peduaken tahun 2026, invokasio ibuat i bas Roma 1 ayat 17 nina bagenda, "Sebab arah Berita Si Meriah, tangkas uga Dibata ngerembakken manusia kempak diriNa. Si enda ibenaken i bas kiniteken, janah erkedungen i bas kiniteken. Bagi lit tersurat i bas Pustaka Si Badia, 'Kalak si enggo iperembakken Dibata kempak diriNa, erkiteken kinitekenna nggeluh me ia.'" E maka bahan ogen ibuat i bas Kejadin 26 ayat 1 seh 6 enda iogeken kami man banta kerina. Reh ka me sekali nari kelihen i bas negeri e, seri ras kelihen si enggo pernah jadi nai sanga paksa Abraham. E maka ijumpai Isak si Abimelek, raja kalak Pilisti i Gerar. Icidahken Tuhan man bana, man Isak nina, "Ola kam lawes ku Mesir, tetaplah kam ringan i bas negeri enda, i bas ingan si Kukataken man bandu. I jenda me kam ringan. Aku si nemani kam ras si masu-masu kam. Kubereken pagi kerina negeri enda man bandu ras man kesusurenndu. Kucikep padanKu si Kubahan man bapandu Abraham. Kubereken man bandu kesusuren seri buena ras bintang i langit, janah negeri enda kerina Kubereken man bana. Kerina bangsa-bangsa i babo doni enda ndat pasu-pasu i bas kesusurenndu. Kupasu-pasu kam, erkiteken Abraham erkemalangen man bangKu, janah ikutkenna kerina pedah-pedahKu ras perentahKu." Sejenda pengogenta kerna Kata Dibata, jenari bahan khotbah ibuat i bas Heber 11 ayat 8 seh 12. Heber 11 ayat 8 seh 12 bagenda nina Kata Dibata. Erkiteken tek Abraham man Dibata, maka asum Dibata erdilo man bana, patuh ia. Berkat ia ku negeri si ipadanken Dibata man bana. Itadingkenna negeri-negerina, la ietehna ku ja ia lawes. Erkiteken tek man Dibata, maka nggit ia lajang i bas negeri si enggo ipadanken Dibata man bana. Ia ringan i bas kemah bali ras Isak ras Jakup, si ngaloken padan si seri i bas Dibata nari. Sebab Abraham nimai kuta si enggo irencanaken dingen ipanteki Dibata, e me kuta si nteguh palasna. Erkiteken tek Sara man Dibata, maka banci mupus aminna pe ia enggo metua. Tek ia maka isehken Dibata kai si enggo ipadankenNa. Aminna pe paksa e nai, Abraham tempa-tempa enggo mate, tapi i bas sekalak enda nari reh kesusuren si nterem bagi bintang i langit dingen kersik i tepi lawit si la terbeligai. Sejenda pengogenta i bas pengogen si peduaken dingen tema si seh man banta, tek dingen patuh man Dibata. Kekelengen ni Tuhan, lit rusur kalimat si rusur si begini na bagenda, "Iman tanpa perbuatan adalah mati." Kata enda mabai kita guna rukur ras ngasup ncidahken buah ntah pe ulih kinitekenta man Tuhan. Sebab melala si idah genduari kalak erkiniteken, kalak eragama, tapi labo ia ngasup ncidahken buah kinitekenna. Lebih asa si e kepeken labo gampang mempertahanken iman kiniteken di tengah-tengah kita menjadi agama, salah satu agama yang minoritas i bas negaranta Indonesia enda. Melala tantangan, melala godaan, bahkan terkadang turah kekecewaan i bas kita patuh dingen tek man Tuhan sue ras tema si ialoken kita wari enda. Kekelengen ni Tuhan, mari erlajar kita arah Abraham. Kita mengenal Abraham sebagai bapa kalak si tek. Uga Abraham tetap tek nandangi Dibata, tek nandangi padan Dibata, jenari i bas kinitekenna ia patuh man Tuhan. Amin pe pasti lit tantangen si niadapi Abraham. Kekelengen ni Tuhan, i bas pepagesi teks paksa enda, penulis Heber nuriken kerna kiniteken Abraham si ngasup erdalan ku negeri si ipadanken Dibata man bana, si labo itehna uga ras i ja negeri e. Dia hanya percaya kepada Tuhan dan patuh kepada Tuhan. Tadingkenna jona aman i bas inganna, itadingkenna jona nyamanna si situhuna labo mesunah, tapi erkiteken Dibata kal mindosa, bagem Abraham meninggalkan negerina, itadingkenna jona amanna, itadingkenna jona nyamanna. Tanpa melala penungkunen, Abraham ndalanken kai si iperentahken Dibata man bana. Erkiteken tek ia man Dibata, maka nggit ia lajang i bas negeri si enggo ipadanken Dibata man bana, jenari tading ia i bas kemah. Kiniteken Abraham kepeken la terpersirang i bas kepatuhenna man Dibata. Ertina tek man Dibata e, ertina patuh kang man perentahNa. Enda pelajaran si pertama si dat kita arah Abraham si tek dingen patuh man Dibata. Kiniteken Abraham pe erbahanca ngasup ia ngalaken tantangen si la mungkin la lit. Contohna banci si idah, uga kelihen si erbahanca ia arus mengungsi ku Mesir. Uga Abraham arus erbual gelah ula ibuat kalak ndeharana alu munuh ia. Janah tantangan berikutna adalah lenga lit pupusna si jadi sinusurna. Kekelengen Tuhan, enda tantangan di zamannya ketika Abraham tek man Tuhan, tapi i bas ia tek e kepeken lit tantangen si harus ihadapina. Ntah pe mungkin saja turah keraguan. Iinget Dibata denga nge padanna e? Bage ia. Tapi si e kerina la ngasup naluken kiniteken Abraham man Dibata. Abraham tetap tek, jenari patuh ia i bas ndalanken kai si iperentahken Dibata man bana. Lebih asa si e, Abraham pe setia nimai padan Dibata kerna kesusurenna si lanai terbeligai jumlahna bagi bintang i langit dingen kersik i tepi lawit si la terbeligai. Amin pe paksa si e ndeharana Sara enggo lanjut kal umurna. Secara pemikiran manusia, pasti Sara lanai banci mungkin natang tuah. Tapi si la mungkin i bas Dibata, kepeken banci jadi i bas Tuhan. Janah enda si jadi i bas diri Sarah. Tek Abraham maka isehken Dibata kai si enggo ipadankenna, janah padan Dibata e tersehi kerinana. Kekelengen ni Tuhan, enda pelajaren si peduaken si dat kita i bas pekan penatalayanen wari si peduaken enda. Arah Isak pe ternyata Tuhan bekerja. I ja Isak jadi kalak si tek dingen patuh man Tuhan. Sanga ngalaken kelihen si mesangat i bas negerina, tapi Tuhan mereken perentah gelah Isak ula nadingken inganna jenari lawes ku Mesir. Isak arus tetap tading i bas kuta e, mereken dirina man Dibata. Jenari padan Dibata, Dibata tetap nemani ras masu-masu kegeluhenna dingen Dibata erpadan mereken kerina negeri e man bana rikut terus ku kesusurenna. Mereken kesusuren si nterem, seri buena ras bintang i langit, ras kerina bangsa-bangsa ndatken pasu-pasu i bas kesusurenna. Isak ipasu-pasu erkiteken Abraham erkemalangen man Dibata. Jadi, kekelengen Tuhan, kita erlajar arah telu tokoh enda, Abraham, Isak, ras Sarah. Sieteh maka kalak si erkiniteken man Tuhan patuh ndalanken perentah Dibata. Dibata labo pernah nadingken anakna si erkiniteken man bana. Icikepna padanna man manusia e, e maka amin pe rusur la teraloken secara logika manusia. I bas Dibata, kerina banci jadi sebab la lit si metahat i bas Tuhan. Kekelengen ni Tuhan ternyata tidak gampang menjalankan perintah Tuhan. La gampang patuh man Tuhan, tapi padan Dibata, Dibata tetap nemani manusia si erkiniteken dingen erkemalangen man bana. Jadi, kekelengen ni Tuhan, i bas pendungi kata Dibata i bas wari si peduaken enda. Turah penungkunen. Sedekah kita erkiniteken man Tuhan, enggo nge tangkas penandaita kerna Tuhan si sembah kita e. Ya. Penungkunen enda sekaligus jadi perenungen man banta. Sedekah kita erkiniteken man Tuhan, enggo nge tangkas penandaita kerna Tuhan si sembah kita e. Sebab melala si idah genduari enda. Adi jumpa kita ras kesenangen, gampang sekali kita bilang, "Tuhan itu baik." Ya kan? Ketika kerina si terjadi sue ras kai si niarapken kita, kita selalu bilang, "Tuhan itu baik." Tapi jumpa kenca kiniseran, gampang kal kita nilah i bas Dibata nari. Ya kan? Ketika si terjadi la bagi ukurta, kita coba ingat-ingat, sepanjang tahun 2025, berapa kali kebaikan datang kepada kita dan kita bilang, "Tuhan itu baik." Sepanjang tahun 25, lit ka nge si terjadi la bagi niarapken kita. Ras melala kal kita enda perpulungen Tuhan nilah i bas Dibata nari. Mari erlajar arah pengalaman iman Abraham, Sara ras Isak. Sieteh maka teluna kalak enda tangkas kal itandaina ise Dibata si isembahna e. Sehingga ketika ada perbeben, ketika jumpa kiniseran, tetap patuh man Tuhan. Sebab si ijemakna padan Dibata, Dibata la pernah nadingken anakna si erkiniteken, si erkemalangen man bana. Jadi, kekelengen ni Tuhan, ketika tiga tokoh, Abraham, Sara, ras Isak, tangkas kal itandaina ise Dibata si isembahna e. Dibata si tuhu-tuhu, si ngasup mempertahanken iman kinitekenna, amin pe melala godaan, melala tantangan, melala kekecewaan, melala perbeben, tapi tetap ia setia ndalanken si perentahken Dibata. La gampang ndalani kegeluhen sebagai kalak si tek i bas doni enda. Tapi kalak si tek dingen patuh man Tuhan, ingat kata invokasio, iperembakken Dibata dirina ras manusia e dingen erkiteken kinitekenna nggeluh me ia. Jadi, marilah kekelengen ni Tuhan, sicidahken buah kinitekenta patuh man Tuhan. Kalak si erkiniteken man Tuhan, patuh man Tuhan. Kalak si erkiniteken man Tuhan, ndalanken si ngena ate Tuhan. Sebab rancangan Tuhan pasti maba kiniulin man banta. E maka, teklah dingen patuhlah man baNa. Mari ras kita ertoto. Terpujilah gelarNdu Bapa, arah kataNdu si enggo ialoken kami wari enda. Kata Tuhan jadi sada persinget, sekaligus jadi sada gegeh man kami. Uga arusna kami sebagai kalak si tek patuh ndalanken perentah Tuhan. Sebab padan Dibata tetap nemani kami i bas pasang surut kegeluhen kami. Naik turun ritme kehidupan kami, Tuhan, tapi keleng ateNdu e tetap. Keleng ate Tuhan la pernah naik turun. Keleng ate Tuhan tetap. Amin pe terkadang ritme iman kami naik turun, tapi keleng ate Tuhan la pernah naik turun. Keleng ateNdu tetap rasa lalap, Bapa. Ketika Tuhan menemani kami sepanjang tahun 2025, kami yakin dan percaya, keleng ateNdu e ka me si nemani kami, si mpegegehi kami i bas mentasi tahun 2026 enda. E maka, bujur kal ning kami man Kam, arah kataNdu si enggo aloken kami. Ajari kami i bas tengah-tengah keterbatasan kami, Tuhan. KesahNdu si Badia si mereken kengasupen man kami, gelah tetap kami erkiniteken man Tuhan dingen tetap patuh ndalanken si mehuli si ngena ate Tuhan. Terpujilah Kam, pasu-pasu dage kataNdu, pasu-pasu kami si nengkehken kataNdu, sebab reh kami i bas Yesus Kristus Penebus kami. Amin.